Hagup sa CCTV footage kang Barangay Travesía, Ginubatan, Albay, ang nangyaring aksidente pasado alauna ning hapong kang Biyernes, Marso 17. Mailing man sa video na marikas ang dalagang kang imbweltong motorsiklo, dangan ang paglaog ka ni sa balyong linya. Rason para mabangga ang kasabat na truck. Sa kusog kang impact, nakalasik ang rider, asin ang motorsiklo kanina haros dain na mapakinabangan pa. Sa investigasyon, binisto ang rider na si Joel Parma, 47 anyos kang Kamalig Albay, dagos man ining binawi aning buhay. Binisto naman ang driver kang imbweltong truck na si Ernie Sabado, 42 anyos. Itong lugar na ito, dakol na duman na aksidenteng mga motorista. Base sa datos digdi sa istasyon, ini ay accident prone area itong lugar na ito. Sigun kay Sabado, maski siya nabigla kang kauno ni Parma ang sa iyang linya, nakapreno pa manda siya, alagad marikas talagang motorsiklo. Pauwi na kami ng Maynila, galing kami Cebu. Nagde-deliver ng mantika. Dai naman nagsangat paning kaso ang pamilyang nabayaan ni Parma. Ulit asasaguto naman ni Sabado ang gastuson sa burol, asin pagpapalubong kang biktima. Ngunyan na aldaw, ma-exam sa aki kong scholarship. Hindi na po nada gustarog sa sinangyari. Yun na lang yan ang hinahagad ko sa inda. Tabangan kami na mapakaray ang paglubong ka sa kayang amin. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga motorista na ugaliun ng gad ang defensive driving, asin pirming maging rigmat sa tinampo. Nakapatente na ang bangkay kang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal